Dagblað. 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 Sápu. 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 Samtals. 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 Lof. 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 Dómari. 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 Kross. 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 Umhverfi. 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 Forvitin. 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 Öðlast. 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 Hveiti. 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 Dagblað. Dagblað. Sápu. Sápu. Samtals. Samtals. Lof. Lof. Dómari. Dómari. Kross. Kross. Umhverfi. Umhverfi. Forvitin. Forvitin. Öðlast. Öðlast. Hveiti. Hveiti. Tvisvar. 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 Jarðvegur. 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 Snyrtilegur. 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 Hæpni. Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Áhuga. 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 Landamærin. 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 Rúm. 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 Hvar? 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Tvisvar. Tvisvar. Jarðvegur. Jarðvegur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hæpni. Hæpni. Áhuga. Áhuga. Bekk. Bekk. Landamærin. Landamærin. Rúm. Rúm. Hvar? Hvar? Draga úr. Draga úr. Tvöfalt. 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 Brána. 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 Reglulega. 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 Saltur. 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 Grunnur. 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 Frelsi. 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 Kröku. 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 Rót. Rót.
Rót. Rót. Verð. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Brána. Brána. Reglulega. Reglulega. Saltur. Saltur. Grunnur. Grunnur. Frelsi. Frelsi. Kröku. Kröku. Rót. Rót. Verð. Verð. Egg. Egg. Ósk. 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 Einmana. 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 Tapa. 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 Hugur. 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 Geisla. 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 Herra. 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 Hala. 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 Meðal. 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 Blokk. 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 Ástæða. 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 Ósk. Ósk. Einmana. Einmana. Tapa.
Tapa. Hugur. Hugur. Geisla. Geisla. Herra. Herra. Hala. Hala. Meðal. Meðal. Blokk. Blokk. Ástæða. Ástæða. Keppinautur. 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 Aftur. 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 Þjóð. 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 Átak. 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 Útbreitt. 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 Opinber. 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 Glæpur. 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 Rödd. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Nemandi. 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 Keppinautur. Keppinautur. Aftur. Aftur. Þjóð. Þjóð. Átak. Átak. Útbreitt. Útbreitt. Opinber. Opinber. Glæpur. Glæpur. Rödd. Rödd. Á bak við. Á bak við. Nemandi. Nemandi.
Flókið. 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 Hlíða. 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 Tungu. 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 Finnst. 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 Rökrétt. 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 Hraður. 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 Tól. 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 Batna. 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 Nagli. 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 Svo. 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 Flókið. Flókið. Hlíða. Hlíða. Tungu. Tungu. Finnst. Finnst. Rökrétt. Rökrétt. Hraður. Hraður. Tól. Tól. Batna. Batna. Nagli. Nagli. Svo. Svo. Starf. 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 Röð. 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 Framtíð. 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 Skell. Skell. Skell.
skell Klerk Skjall Navi Inntak Kastala Tækifæri Starf Röð Framtíð Skell Klerk Skjal Navi Inntak Kastala Tækifæri Útskrifast Skipstjóri Vekja hrifningu Verkalýðsfélag Snjallt Byrðast Æsku Reynsla
Reynsla. Reynsla. Bogi. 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 Virðingu. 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 Útskrifast. Útskrifast. Skipstjóri. Skipstjóri. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Snjallt. Snjallt. Virðast. Virðast. Æsku. Æsku. Reynsla. Reynsla. Bogi. Bogi. Virðingu. Virðingu. Áhrif. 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 Kurteis. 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 Lána. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fyrirtæki. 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 Eiður. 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 Frekar. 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 Mannfjöldi. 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 Vaxa. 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 Dómi. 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 Áhrif. Áhrif. Kurteis. Kurteis. Lána.
Lána. Átta sig á. Átta sig á. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Eiður. Eiður. Frekar. Frekar. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vaxa. Vaxa. Dómi. Dómi. Endanleg. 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 Hitastig. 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 Jarða. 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 Hamingjusöm. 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 Hætta. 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 Hápunktur. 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 Fagna. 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 Því. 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 Lif. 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 Verski. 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 Endanleg. Endanleg. Hitastig. Hitastig. Jarða. Jarða. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hætta. Hætta. Hápunktur. Hápunktur. Fagna. Fagna. Því. Því. Lif. Lif. Verski. Verski.
Mikilvægt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nauðsynlegt. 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 Klifra. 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 Eia. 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 I gegnum. I gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Ævintýri. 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 Minka. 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 Náttúran. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Nú þegar. Nú þegar. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Klifra. Klifra. Eia. Eia. Í gegnum. Í gegnum. Á milli. Á milli. Ævintýri. Ævintýri. Minka. Minka. Náttúran. Náttúran. Leiða. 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 Sljór. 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 Vatn. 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 Beint. Beint. Beint.
Beint. Auður. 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 Opp. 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 Laus. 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 Ósigur. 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 Raunverulegt. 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 Yngri. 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 Leiða. Leiða. Sljór. Sljór. Vopn. Vopn. Beint. Beint. Auður. Auður. Opp. Opp. Laus. Laus. Ósigur. Ósigur. Raunverulegt. Raunverulegt. Yngri. Yngri. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Lög. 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 Hluti. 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 Duft. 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 Viðskipti. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Rómantísk. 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 Samningur. Samningur.
Samningur. Samningur. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Merki. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Lög. Lög. Hluti. Hluti. Duft. Duft. Viðskipti. Viðskipti. Frumuveður. Frumuveður. Rómantísk. Rómantísk. Samningur. Samningur. Slaka á. Slaka á. Merki. Merki. Tilfinning. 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 Kerti. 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 Hæl. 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 Ýmsar. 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 Sal. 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 Bardagi. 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 Skuggi. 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 Jörð. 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 Nema. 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 Skipa. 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 Tilfinning. Tilfinning. Kerti. Kerti. Hæl.
Hæl. Ýmsar. Ýmsar. Sal. Sal. Bardagi. Bardagi. Skuggi. Skuggi. Jörð. Jörð. Nema. Nema. Skipa. Skipa. Rétt. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Sett. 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 Laukur. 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 Bardaga. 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 Falleg. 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 Verkefni. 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 Þoku. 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 Óvinur. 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 Yfirborð. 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 Rétt. Rétt. Gisti heimili. Gisti heimili. Sett. Sett. Laukur. Laukur. Bardaga. Bardaga. Falleg. Falleg. Verkefni. Verkefni. Þoku. Þoku. Óvinur. Óvinur. Yfirborð. Yfirborð.
Hetla. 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 Nokkrir. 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 Hátt. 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 Lyfta. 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 Grafa. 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 Menta. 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 Tevja. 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 Sjastniðin. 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 Trust. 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 Ferð. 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 Hetla. Hetla. Nokkrir. Nokkrir. Hátt. Hátt. Lyfta. Lyfta. Grafa. Grafa. Menta. Menta. Tefja. Tefja. Sjastniðin. Sjastniðin. Trust. Trust. Ferð. Ferð. Með. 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 Milljónir. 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 Höndla. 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 Ríkur. Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Hrár. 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 Sigla. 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 Tilkynna. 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 Jafnvægi. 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 Óvart. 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 Undirbúa. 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 Með. Með. Milljónir. Milljónir. Höndla. Höndla. Ríkur. Ríkur. Hrár. Hrár. Sigla. Sigla. Tilkynna. Tilkynna. Jafnvægi. Jafnvægi. Óvart. Óvart. Undirbúa. Undirbúa. Spenntur. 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 Smiður. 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 Vonsvikin. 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 Jarðaber. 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 Her. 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 Hækka. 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 Staðbundin. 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 Ritgerð. Ritgerð.
Ritgerð. Ritgerð. Rafmagns. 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 Skin. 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 Spenntur. Spenntur. Smiður. Smiður. Vonsvikin. Vonsvikin. Jarðaber. Jarðaber. Her. Her. Hækka. Hækka. Staðbundin. Staðbundin. Ritgerð. Ritgerð. Rafmagns. Rafmagns. Skin. Skin. Brenna. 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 Umræðu. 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 Heimskur. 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 Sterkan. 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 Reikistjarna. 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 Tilkynna. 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 Þó. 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 Hætt. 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 Klárt. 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 Skifta. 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 Brenna. Brenna. Umræðu. Umræðu. Heimskur.
Heimskur. Sterkan. Sterkan. Reikistjarna. Reikistjarna. Tilkynna. Tilkynna. Þó. Þó. Hætt. Hætt. Klárt. Klárt. Skipta. Skipta. Heil. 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 Mikið. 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 Höfuðborg. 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 Dagblók. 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 Hreiður. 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 Áskorun. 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 Snúa. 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 Niðurstaða. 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 Loki. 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 Samþykkja. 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 Heil. Heil. Mikið. Mikið. Höfuðborg. Höfuðborg. Dagblók. Dagblók. Hreiður. Hreiður. Áskorun. Áskorun. Snúa. Snúa. Niðurstaða. Niðurstaða. Loki. Loki. Samþykkja. Samþykkja.
Á. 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 Vafi. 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 Kæru. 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 Mið. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fylgja. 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 Sviði. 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 Þétt. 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 Rúlla. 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 Fjórðungur. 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 Á. Á. Vafi. Vafi. Kæru. Kæru. Mið. Mið. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fylgja. Fylgja. Sviði. Sviði. Þétt. Þétt. Rúlla. Rúlla. Fjórðungur. Fjórðungur. Meðan. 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 Stigi. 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 Efni. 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 Þykkt. Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Sjúkdómar. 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 Nágranni. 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 Vondur. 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 Sársauki. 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 Vista. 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 Vísvitandi. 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 Meðan. Meðan. Stigi. Stigi. Efni. Efni. Þykkt. Þykkt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Nágranni. Nágranni. Vondur. Vondur. Sársauki. Sársauki. Vista. Vista. Vísvitandi. Vísvitandi. Drulla. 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 Maga. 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 Latur. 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 Vináttu. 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 Góðgerðarstarf. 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 Stormur. Stormur.
Stormur. Stormur. Sérstaklega. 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 Skaða. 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 Drulla. Drulla. Maga. Maga. Latur. Latur. Vináttu. Vináttu. Höll. Höll. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Stormur. Stormur. Sérstaklega. Sérstaklega. Skaða. Skaða. Staðreynd. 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 Líkamlegt. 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 Örlítið. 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 Málfræði. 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 Blása. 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 Helvíti. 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 Mögulegt. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Strönd. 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 Banka. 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 Staðreynd. Staðreynd. Líkamlegt. Líkamlegt. Örlítið.
Örlítið. Málfræði. Málfræði. Blása. Blása. Helvíti. Helvíti. Mögulegt. Mögulegt. Ruggla saman. Ruggla saman. Strönd. Strönd. Banka. Banka. Sammála. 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 Staður. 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 Staða. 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 Ljóð. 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 Máttur. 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 Festi. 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 Náungi. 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 Skortur. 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 Setning. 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 Sérstakt. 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 Sammála. Sammála. Staður. Staður. Staða. Staða. Ljóð. Ljóð. Máttur. Máttur. Festi. Festi. Náungi. Náungi. Skortur. Skortur. Setning. Setning. Sérstakt. Sérstakt.
Fara. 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 Tengja. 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 Einmitt. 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 Tilraun. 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 Dropi. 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 Jafnvel. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Pita. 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 Hosti. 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 Skordýr. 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 Fara. Fara. Tengja. Tengja. Einmitt. Einmitt. Tilraun. Tilraun. Dropi. Dropi. Jafnvel. Jafnvel. Íttu á. Íttu á. Bíta. Bíta. Hósti. Hósti. Skordýr. Skordýr. Aðal. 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 Þjófur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Hita. Hita. Hita.
Hita. Minstur. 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 Pottur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Svæði. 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 Risastórt. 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 Birtast. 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 Aðal. Aðal. Þjófur. Þjófur. Æfa sig. Æfa sig. Hita. Hita. Minstur. Minstur. Pottur. Pottur. Hér að framan. Hér að framan. Svæði. Svæði. Risastórt. Risastórt. Birtast. Birtast. Giská. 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 Kenna. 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 Mistakast. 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 Dun. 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 Vinna. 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 Skína. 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 Undir. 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 Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Skemmtun. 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 Án. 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 Giska á. Giska á. Kenna. Kenna. Mistakast. Mistakast. Dögun. Dögun. Vinna. Vinna. Skína. Skína. Undir. Undir. Venjulega. Venjulega. Skemmtun. Skemmtun. Án. Án. Þyngt. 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 Þótt. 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 Þvottahús. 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 Andardráttur. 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 Sekur. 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 Hlut. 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 Rautt. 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 Engill. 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 Byrja. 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 Kvikmynd. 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 Þyngt. Þyngt. Þótt. Þótt. Þvottahús.
Þvottahús. Andardráttur. Andardráttur. Sekur. Sekur. Hlut. Hlut. Rautt. Rautt. Engill. Engill. Byrja. Byrja. Kvikmynd. Kvikmynd. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Sturtu. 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 Innan. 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 Samband. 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 Stönk. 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 No. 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 Maita. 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 Gestur. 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 Heyrnarlaus. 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 Undarlegt. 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 Annars staðar. Annars staðar. Sturtu. Sturtu. Innan. Innan. Samband. Samband. Stöng. Stöng. Nó. Nó. Mæta. Mæta. Gestur. Gestur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Undarlegt. Undarlegt.
Blessun. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Eyðimörk. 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 Svipað. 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 Strax. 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 Starfsfólk. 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 Útsýni. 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 Neta. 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 Flugmaður. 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 Búast. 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 Blessun. Blessun. Skiftast á. Skiftast á. Eyðimörk. Eyðimörk. Svipað. Svipað. Strax. Strax. Starfsfólk. Starfsfólk. Útsýni. Útsýni. Neta. Neta. Flugmaður. Flugmaður. Búast. Búast. Vandræði. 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 Sofandi. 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 Járn. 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 Huga. Huga. Huga.
Huga. Öld. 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 Kvarta. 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 Netto. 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 Tyggja. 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 Aldrei. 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 Haf. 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 Vandræði. Vandræði. Sofandi. Sofandi. Járn. Járn. Huga. Huga. Öld. Öld. Kvarta. Kvarta. Netto. Netto. Tyggja. Tyggja. Aldrei. Aldrei. Haf. Haf. Fræ. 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 Skattur. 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 Móta. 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 Þjást. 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 Öðruvísi. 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 Ræða. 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 Flæði. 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 Alvöru. Alvöru.
Alvöru. Alvöru. Teiknimynd. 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 Duglegir. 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 Fræ. Fræ. Skattur. Skattur. Móta. Móta. Þjást. Þjást. Öðruvísi. Öðruvísi. Ræða. Ræða. Flæði. Flæði. Alvöru. Alvöru. Teiknimynd. Teiknimynd. Duglegir. Duglegir. Spjall. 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 Líka. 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 Þorp. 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 Eiturlif. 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 Pakki. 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 Hvítkál. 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 Skulda. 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 Dauður. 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 Þögn. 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 Margfalda. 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 Spjall. Spjall. Líka. Líka. Þorp.
Þorp. Eiturlif. Eiturlif. Pakki. Pakki. Hvítkál. Hvítkál. Skulda. Skulda. Dauður. Dauður. Þögn. Þögn. Margfalda. Margfalda. Ríkisborgari. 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 Beya. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Æðislegt. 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 Svara. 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 Hreyfing. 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 Sandur. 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 Heppnast. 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 Merkja. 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 Rusl. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Beya. Beya. Þar til. Þar til. Æðislegt. Æðislegt. Svara. Svara. Hreyfing. Hreyfing. Sandur. Sandur. Heppnast. Heppnast. Merkja. Merkja. Rusl. Rusl.
Samskipti. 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 Starfa. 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 Villa. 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 Gildi. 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 Ættingi. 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 Sal. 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 Now. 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 Málmur. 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 Ford. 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 Propa. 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 Samskipti. Samskipti. Starfa. Starfa. Villa. Villa. Gildi. Gildi. Ættingi. Ættingi. Sal. Sal. Ná. Ná. Málmur. Málmur. Ford. Ford. Propa. Propa. Bráð. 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 Kallkyns. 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 Fjall. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við.
Bæta við. Íbúð. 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 Dæmi. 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 Stoltur. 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 Útsending. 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 Járnbrautum. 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 Bráð. Bráð. Kallkyns. Kallkyns. Fjall. Fjall. Bæta við. Bæta við. Íbúð. Íbúð. Einn. Einn. Dæmi. Dæmi. Stoltur. Stoltur. Útsending. Útsending. Járnbrautum. Járnbrautum. Passa. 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 Tilhera. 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 Venja. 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 Háskóli. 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 Kafli. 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 Brúðkaup. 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 Mikill. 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 Skuld. Skuld.
Skuld. Skuld. Eðlilegt. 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 Nál. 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 Passa. Passa. Tilheyra. Tilheyra. Venja. Venja. Háskóli. Háskóli. Kafli. Kafli. Brúðkaup. Brúðkaup. Mikill. Mikill. Skuld. Skuld. Eðlilegt. Eðlilegt. Nál. Nál. Listi. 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 Meðaltal. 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 Gott. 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 Sjóða. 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 Þunglindi. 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 Tilgangur. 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 Vitlaus. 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 Blindur. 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 Blekkja. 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 Undra. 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 Listi. Listi. Meðaltal. Meðaltal. Gott.
gott. Sjóða. Sjóða. Þunglindi. Þunglindi. Tilgangur. Tilgangur. Vitlaus. Vitlaus. Blindur. Blindur. Blekkja. Blekkja. Undra. Undra. Verslun. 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 Kasta. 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 Gera. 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 Deila. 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 Lofa. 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 Tugi. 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 Feimin. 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 Breið. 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 Vakna. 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 Slys. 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 Verslun. Verslun. Kasta. Kasta. Gera. Gera. Deila. Deila. Lofa. Lofa. Tugi. Tugi. Feimin. Feimin. Breið. Breið. Vakna. Vakna. Slys. Slys.
Undirstöðu. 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 Vakandi. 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 Engin. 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 Rangt. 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 Einkennisbúningur. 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 Alveg. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Laun. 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 Musteri. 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 Ákæra. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Vakandi. Vakandi. Engin. Engin. Rangt. Rangt. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Alveg. Alveg. Skammast sín. Skammast sín. Laun. Laun. Musteri. Musteri. Ákæra. Ákæra. Útskýra. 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 Stríð. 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 Markmið. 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 Augnablik. Augnablik. Augnablik.
Augnablik. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Þræll. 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 Heila. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Árás. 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 Varla. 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 Útskýra. Útskýra. Stríð. Stríð. Markmið. Markmið. Augnablik. Augnablik. Sækja um. Sækja um. Þræll. Þræll. Heila. Heila. Annað hvort. Annað hvort. Árás. Árás. Varla. Varla. Viss. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Heiðarlegur. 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 Fast. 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 Hermaður. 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 Keppni. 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 Til. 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 Samfélag. Samfélag.
Samfélag. Samfélag. Erfitt. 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 Eitur. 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 Viss. Viss. Búa til. Búa til. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fast. Fast. Hermaður. Hermaður. Keppni. Keppni. Til. Til. Samfélag. Samfélag. Erfitt. Erfitt. Eitur. Eitur. Húsgögn. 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 Framundan. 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 Þráður. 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 Stela. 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 Fyrirgefa. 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 Venta. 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 Gestgjafi. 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 Æfa. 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 Uppgötva. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Húsgögn. Húsgögn. Framundan. Framundan. Þráður.
Þráður. Stela. Stela. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Venda. Venda. Gestgefi. Gestgefi. Æfa. Æfa. Uppgötva. Uppgötva. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hvenar. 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 Veðurfar. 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 Sveifla. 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 Grunnatriði. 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 Ull. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Meiða. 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 Satt. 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 Skartgripir. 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 Fær. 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 Hvenar. Hvenar. Veðurfar. Veðurfar. Sveifla. Sveifla. Grunnatriði. Grunnatriði. Ull. Ull. Í staðinn. Í staðinn. Meiða. Meiða. Satt. Satt. Skartgripir. Skartgripir. Fær. Fær.
Vængur. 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 Bending. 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 Hrættur. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Sion. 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 Eðli. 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 Hæð. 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 Forðast. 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 Himinn. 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 Vængur. Vængur. Bending. Bending. Hrættur. Hrættur. Hætta við. Hætta við. Bopp. Bopp. Sjón. Sjón. Eðli. Eðli. Hæð. Hæð. Forðast. Forðast. Himinn. Himinn. Mars. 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 Vasi. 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 Menning. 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 Viðurkenna. Viðurkenna. Viðurkenna.
Viðurkenna. Fullorðinn. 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 Jafnt. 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 Saga. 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 Hugrekki. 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 Framkvæma. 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 Hæfileika. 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 Mars. Mars. Vasi. Vasi. Menning. Menning. Viðurkenna. Viðurkenna. Fullorðinn. Fullorðinn. Jafnt. Jafnt. Saga. Saga. Hugrekki. Hugrekki. Framkvæma. Framkvæma. Hæfileika. Hæfileika. Stykki. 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 Byrði. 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 Kvíða. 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 Þekki. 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 Klefi. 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 Skjóta. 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 Kanski. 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 Mitti. Mitti.
Mitte. Mitte. Þreyttur. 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 Viðvörun. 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 Stykki. Stykki. Byrði. Byrði. Kvíða. Kvíða. Þekki. Þekki. Klefi. Klefi. Skjóta. Skjóta. Kannski. Kannski. Mitti. Mitti. Þreyttur. Þreyttur. Viðvörun. Viðvörun. Framleiða. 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 Herferð. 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 Skin. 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 Koti. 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 Fjársjóður. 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 Berin. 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 Fullkomin. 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 Viðgerð. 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 Ákveða. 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 Tíma. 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 Framleiða. Framleiða. Herferð. Herferð. Skin.
Skin. Koti. Koti. Fjársjóður. Fjársjóður. Berin. Berin. Fullkomin. Fullkomin. Viðgerð. Viðgerð. Ákveða. Ákveða. Tíma. Tíma.